ƀing apap ayŏng adơi ta, đa gum bruă anŭn jing hrơi anai jing hrơi juh, jing hrơi juh ta. Anŭn ta kiăng pơdah kơ bruă, tơlơi kơ tơlơi gum prăk, rĭm čô ayŏng adơi ta hmâo gum gôp, rĭm blan. Lăm sa blan đa čô tŭ, rĭm blan anŭn ta hmâo anăn, hmâo rup. Samơ̆ rup anŭn ta ƀu kiăng tah kơnơ̆ng hmâo pơlĕ mă tơm, mrô prăk. Lĕ tơ rup mơ̆ng anai hmâo. Rup anai jing kâo liu abih mơ̆ng anai, tơm ƀing kâo ta anai mă anai čuă ngui anai dŏ abih mơ̆ng anai yơh. Anŭn tơkă mŭt hmâo rup abih mơ̆ng anai. Ngă dah mă anai. Kâo dah mơ̆n. Yua anŭn anai anŭn hlâo kâo dah abih bang anai brơi ƀing tơpul djă bruă anai lĕ, mă mĭt, hăng mă chuyên, ñu dah kơ tơlơi ñu hmâo čih, kơ ayŏng mă mĭt ñu hmâo čih kơ hră anai tơlơi prăk anŭn. Ñu tơm, ñu hmâo brơi ayŏng adơi ta anai mă, ñu čuă anai anŭn pơ ruă hyu, mă phơi tơ mă, hơget, ñu ruă brơi dah mơ̆n tơlơi anai, jing tơlơi anai lĕ jing rup kâo hmâo lĕ, jing kiăng dah kiăng, hiam, jing klă klă dơ̆ng, jing pă, jing pă mă, kâo dơ̆ng gleh ƀing ñu lĕ kah, kâo taih čun, kâo dah kâo nua prăk. Nua prăk ta anŭn, hŭt ƀing ñu đa lĕ kâo dah dlông, hŭt ƀe đa ñu mă tŭ ƀe. Đa ñu thiếu sót anai. Kâo ƀuh lĕ ƀing ayŏng adơi, mơ̆ng anai đa, jing kâo klă anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo hlâo pôl anŭn pô pơdah hlâo. Kâo hlâo pôl mă mĭt, ayŏng mĭt. Mĭt lĕ anŭn mă chuyên. Mă dua, mă chuyên. Ayŏng mă chuyên anŭn dah lĕ. Hăng kơ tơlơi, kơ mơnuih mŭt. Lĕ dơ̆ng kơ anŭn tơlơi čih ngăn nua prăk, ayŏng mă mĭt, kơ ih dah, ih dah ayŏng. Kiăng ih lĕ, kiăng kơ dơ̆ng ƀing čuă ngui. Ñu dah anŭn kâo pơƀut nua prăk anŭn kâo dah tơm ni prăk kơ abih. Tơm ƀai ñu dŏ lĕ, anŭn ih dah. Abih bang kơ bruă, bang ngă. Yua dah bruă anai lĕ, hă dah lĕ prăk ta hmâo lu ayŏng adơi hăng mĕt wa. Tơ ƀu yôm ôh lĕ kơ prăk. Samơ̆ ta thâo ta yôm hĭ ƀă yôm ta pơčuă, ta pơčuă mông, ta yua lĕ anai yơh. Anŭn mơi kiăng tơpul ta abih bang tơpul ta anai lĕ. Ta ƀu djơ̆ ta lĕ tơpul kâo hmâo tơpul abih bang ƀing mơnuih tơ anŭn ta hmâo ruah mơnuih ôh. Wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t hmâo đaŏ hlơi rai mơ̆ng anih lăm čar tơpul tơdih arăng tơčuă ta yap tơpul sơsel đôč. Anăm lĕ mơi tơpul mơi tơpul dih, tơpul dih hmâo ôh. Anŭn tơlơi ta ngă anai lĕ, ƀu djơ̆ ta ngă kiăng kơ truh ang, ƀu djơ̆ ta ngă anai kiăng kơ arăng thâo kơ ta sa čô mơnuih ngă khăp. Ta ngă anai tŭm klôm anai lĕ, ta kiăng mơ̆n kơ ta pô, mơ̆n sa ta thâo krăn, gum gôp kah, thâo krăn. Thâo yua gum gôp ayŏng adơi. Ta hmâo pran jua ôn tŭ kah, ta thâo khăp mơnuih kah. Kơ mă mơnuih pran ôn tŭ kah, ta thâo pơyơr, dŏ ta pô. Ră anai ƀu djơ̆ prăk mơ̆ng Mi, mơ̆ng prăk ôh kiăng yua kơ ta. Ta pô ngă ta pô. Anŭn kâo khăp pap ƀing ayŏng adơi ta, ñu prăk dŏ hyu, pioh mông kơ kâo hơ̆k mơak mơ̆n ƀing kâo djru, dŏ hyu mlam mlam. Pioh mông hơ̆k mơak kơ ôh, kơ ih. Anŭn kâo Ơi Adai brơi tơlơi mơyun, rĭm čô sang anŏ ƀing ih, kâo kiăng krao dŏ hyu djă ngui anŭn. Tơ kâo pô anŭn lĕ, jing kâo jing tơla mơnuih. Kâo pơphun brơi bruă ƀing ayŏng adơi ta dŏ hyu. Kâo yua dah lu bruă anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơ̆ng anai ta kiăng tŏ neh biă dơ̆ng, kâo ƀing pôl dŏ bruă, ñu rơđah kơ bruă ñu tŭm hmâo ngă. Mĕt mă tuyết, tơl năng, tha ñu ruă ruê kơ̆t ta kiăng ta čum lĕ, ruă ruê dơ̆ng mơ̆ng anai tăp. Lĕ dơ̆ng kâo pơtlaih abih bang, dah bruă anŭn. Ta čih, kâo ruê kơ lĕ, kâo khai nua prăk, kâo thâo pă kâo anŭn hmâo pơhiăp, kâo mă bruă lĕ kiăng kơ rup. Čih kơ rup, kơ prăk čih, tŭm ƀai ƀai kâo, kâo thâo. Anai ƀing ta tŏng kuat, kâo tŏng kuat pih lăm anai. Anai mơ̆ng anai kâo mĕt mă tuyết, dah đi, dah đi, dŏ ngui anai. Tơla dŏ kơ mă phơi jing sa. Blan păn anai, pluh kơ pih blan păn. Tơl ngă blan păn anŭn pluh pă čô. Tơl ngă 6454. Tơl ngă pluh pă čô. Kơjuh, hă? Ta rơbat kơjuh. Blan, dŏ lăm blan, blan juh. Blan juh ta rơbat. Blan juh. Blan juh ta rơbat. Ta rơbat mă blan juh samơ̆ ta rơbat blan păn. Mă dŏ. Ta kơ anai anŭn. Ta rơbat. Ta rơbat. Tŏng kĕt đôč. Tơl ngă blan păn anŭn lĕ. Pluh pă čô hă. 6454. Blan duapăn. Tơl ngă 10 čô. 4914. Tơl anŭn, kâo čŏk ao anai hă. Tơl anŭn, tơl juh kâo thâo, kâo ta kâo čŏk. Tơl juh kâo čŏk, kâo thâo, kâo čih tơl anŭn. Anŭn yơh, kâo thâo sô anŭn. Anŭn dŏ, dan tơdah lĕ hă, dŏ mă ƀă phơi. Mă phơi kâo čih tơl anŭn. Ră hmâo ră yơh. Ră kơčih. Ih kâo khŏm đối chiếu. Yua lĕ mă čơmĭn, yua pơsat. Tơdah lĕ kâo ƀu nao thâo anŭn. Čơ, met nao anŭn, kâo čih hŏ. Kâo čih thâo khŏm đối chiếu, khŏm djơ̆ nao rai. Tơdah ta ƀu čih, ƀu djơ̆, ƀu đối chiếu nao, djơ̆ nao rai, ñu gleh. Gleh kơ ñu gleh, ta nao dêh, ta đing gleh biă. Ta bruă ñu ta čă ta kră mơar. Tơdah anŭn ta yua čă ñu brĭt ñu mra, ñu ta čuă ñu ta, čră ñu prăk kăk ñu, ta mơ̆ čih ñu gleh biă. Pă ñu. Anŭn yơh, kâo lĕ, kăn ta ƀu čih, anai hră anai phara, hră anai phara, phara nao, phara ñu gleh. Anŭn kâo ý kiến. Anai jing ñu ka ƀuh klă, yua dêh ka ƀuh lu, kâo lĕ. Kơ anŭn ñu djơ̆ tơm tăm mơ̆ jing lĕ. Thứ nhất, kâo čang lĕ anŭn dêh giới thiệu là đầu tiên là pô tổ chức dêh. Pơ Mi anai mơsĕ si đầu tiên tổ chức kơ anai mơsĕ si pô Mơgĭt, pô kŏ mjing. Lĕ bơnai anai, jing mă Mơlư. Lĕ ƀing thành phần mă bruă mơmĕ tơm čô tơm čô, čang tơlĕ rŏ klă anai tơm čô tơm čô. Lĕ sŏ prăk mơ̆n pơ Mi dih ƀiă tơm mơ̆. Lĕ anŭn prăk pơ anai gŏp tơm mơ̆. Ta tổng kết, jih jang ñu ƀuh. Lĕ anŭn bruă, ta djŏ dŏm anai anai, ví dụ anŭn ta công khai mơ̆ tơm mơ̆. Ƀing kơpul lĭm thêm, ƀing ngoài kơpul lĭm thêm, để phân tích rõ ràng. Čang anŭn čang lĕ ayŏng adơi ñu mơ̆, ta ngă klă. Snăn kâo pơpă. Dah, anŭn ta ƀuh dih, anŭn ta abih bang, ai ngă tơlơi anai anŭn ƀu mơ̆n, tơlơi anai anŭn thơm ñu lĕ lĕ. Ta mơ̆ lĕ anŭn ƀing mơ̆ rơngiao lĕ, ñu mơ̆ pơčĭt kơ ta ôh. Yua kơ lĕ, ñu kơnơ̆ng djru kơ ta, mrô sa lĕ ta ñu hlâo. Tơ anŭn. Ta thâo abih bang ai ta thâo, biă mă git ñu jing ta lĕ anŭn, kiăng ta tlôn, ta ñu hlâo mơ̆n kiăng ta tlôn. Ta tlôn ta ngă bruă kơ dêh čar ta kơ mơ̆n. Mi ƀu hmâo ñu ka ƀu ta tŭ ta, ta nao mơ̆n, ta ta. Yua mơ̆n tơ kơ anai lĕ kiăng thâo, yua kơ kal mơ̆n, ta lĕ thâo pô anai, pô anai. Ai pô abih bang ta bruă anai anŭn. Yua, jing ta thâo anăn pô. Pơ kơ tơlơi prăk, ta khŏm ngă hlâo. Ta mă bruă Thái, ta kơ mơ̆n ta nao mơguah, tlam mơ̆n Thái bruă ta. Tơ anŭn. Ta lĕ ta pơmĭn lăng ta lĕ ƀuh čar ta pô anai ta brơi ta putih, putih yua hơnai lĕ ta ƀuh čar. Lĕ kâo pap ñe, yua ta anŭn putih ƀuh. Lĕ ta kâo kơnang mơ̆ng Mi dih tăm yơh, kơnang mơ̆ng Kampuchia, hă kơnang mơ̆ng dih anŭn. Ñu sa ta ñu ta hlâo. Anŭn lĕ ƀă. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kâo kiăng ruă ruê, kâo pơdah tông klôm anai, kâo mĕt wa, ama, tơdah kiăng kơ̆t kiăng ruă ruê anŭn kâo pơdah čun biă, tơdah pơdah rup. Brơi ayŏng adơi mĕt wa ta thâo anŭn, ta tŭ biă, anŭn mơ̆ lu kơ ôh, lu kơ ia. Či wơ̆t lah čun tŭm nua prăk anŭn lĕ, kâo čah abih biă kơ rup, kâo čih. Lĕ pô anŭn lĕ, dah awal ia pô anai tŭm ni, pô anai tŭm ni, tŭm hiam, kâo čih tŭm wơ̆t, nua prăk rup, kâo kiăng kơ rup. Tŭm ni ayŏng adơi dah ñu dŏ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni Ơi Adai, anŭn kâo mă kiăng ruă ruê, pơtă kơ abih bang ayŏng adơi, abih bang anŭn. Kơ lĕ kơ lĕ. Lăm mơ̆ng lĕ kơ lĕ tơ, yă bruă, kơ lĕ mơ̆ng kơ lĕ kơ lĕ. Kơ ƀu hlâo, kơ lĕ ta ngă bruă anai, lĕ ƀu lĕ ta ngă bruă anai. Ta ngă kơ tŭ kơ ta. Samơ̆ ƀu hlâo lĕ ta ngă. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi, ta lĕ ñu djru kơ ta. Ƀu djơ̆ lĕ ta lĕ ta kơnang kơ ƀu mơ̆ng Mi dih ñu brơi lĕ prăk ta mơ̆. Yua anŭn kâo pơmĭn lăng tơ anai. Yua dah kơ mơ̆ng hră anai ñu hmâo biă kơ ta tơm dih tơm ta, hlâo ta, mơ̆ng ta. Samơ̆ ta thâo lu lĕ ta. Mơ̆ng mơ̆ng ta anai sĭt ta thâo lu. Mơ̆ng git ñu brơi lĕ tơm dih mơ̆ng mơ̆ng ta. Ta ƀu lu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng blung hlâo ñu lĕ, kơ ngă hiư̆m pă, ta ƀu dưi hmâo. Anŭn lĕ mơ̆n hŭt đĕ. Ta dua, ta gŏp hiư̆m pă, ta hlâo, ta ngă hiư̆m ƀơi. Brơi ană plơi, ƀing ană plơi, brơi ñu ta. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ brơi ñu tui ta kiăng tui ta ôh. Samơ̆ bruă anai kơ lĕ ƀu djơ̆ lĕ ta hmâo tơpul, tơpul anai ƀu djơ̆ tơpul dih ôh. Ta ƀu hmâo lĕ pơkah pô anai ƀu djơ̆ pô dih ôh. Lĕ wơ̆t pô anŭn tŭ, pô anai tŭ, wơ̆t đaŏ, wơ̆t ƀu đaŏ ta ăt ƀu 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 yua ană mơnuih ană Jrai ta lĕ. Yua anŭn blung hlâo kơ ta ngă, ta khŏm prăk ta lĕ ta čruh. Arăng lĕ, Yuan ñu lĕ nhân lực. Ta phải góp nhân lực. Samơ̆ tui kâo mĭn tăm anŭn. Kâo mĭn tui anai. Yua dah kơ ta anăm mơ̆n. Ta rin đơi, ta kơƀah đơi. Yua ta kơƀah ta ƀu hmâo prăk nao kơ lĕ brơi kơ ană plơi ñu tui Yuan tơm wă. Samơ̆ tui kâo mĭn tăm tui mơ̆ng anai ñu brơi kơ ta mơ̆ng mơ̆ng ta anai, kơ lăng. Kơ lăng mơ̆ng mơ̆ng ta anai. Mơ̆ng ta yua ta ƀu thâo phân tích đôč. Anŭn ñu brơi lĕ anŭn kah lĕ tơdah ta yua, yua logic. Ih mă logic anŭn ih thâo yơh, ih dưi yua. Tui anŭn. Yua kơ bruă anŭn ñu brơi kơ ta hrăm, bruă kah lĕ tơkeng ta hrăm, ta pơtô, ƀing ƀing ta pran jua tơkeng kơ sa ai tai, sa tơlơi mĭn, sa bruă ngă. Ta ngă bruă anai. Samơ̆ ta ngă mơ̆n blung. Ta yua dah ta rin, ta pah. Biă mă yua kơ kiăng tui anai. Ƀing ƀing ta. Mơ̆ng hrơi tơjuh tui anai. Hrơi tơjuh anai ta khŏm rai kơkuh pơpŭ ƀơi sang anai. Ta rai kơkuh pơpŭ sang anai anŭn kah ta hmâo anŏ pia. Ta pia rin tơjuh kah lĕ mơ̆ng dua, mơ̆ng 10 ƀat, mơ̆ng 10 ƀat, mơ̆ng 20 thơ, mơ̆ng tơjuh. Ñu hmâo pơgop hrăm ta anŭn, ta hmâo ta anŭn yua brơi kơ ană plơi ta ñu jom jom lah. Ta dŏ pơmĭn lah prăk ta rĭm blan ta ha tông, rĭm blan ta tông ñu hmâo lah. Ană plơi kơ lĕ pă ană tông. Ta biă mă ta ană pơmŭt dah, ta či lum ră. Tui anŭn, tơdah ta hmâo sang prŏng anŭn ƀu. Ta hmâo sang prŏng ta či lum ƀu biă mă ta. Samơ̆ anai ta hmâo sang prŏng, sang net anai, ta lĕ ta či lum, ta ƀu sang. Lĕ ta či lum anŭn ta thâo pia. Ta mă prăk pia anai ta trĕč ču mơ̆ng anai biă, pơ adih biă. Tui anŭn. Anŭn lĕ mĭn kơ kiăng. Samơ̆ tơdah lĕ mĭn, samơ̆ ai ñu ƀing tui wai ñu mă git tui ñu atô anŭn. Yua anai rĭm čô ƀing ta ta khŏm mĭn. Bruă kơ ta či ngă. Ta anăm mĭn lĕ. Ƀuh. Tơm mơ̆ ta kơ črô prăk lĕ, 100 prăk. 100 ƀat. Samơ̆ biă biă sang kơ ruă, biă biă sang kơ ruă. Pô sang ƀing pơkŏn kơ ñu lĕ, ñu lĕ pô. Črô brơi ñu sốt anai. Samơ̆ ta anăm kơ mua ñu tui anŭn. Ñu ruă lĕ ruă yơh, ta khŏm brơi. Samơ̆ či ta sa hrơi, samơ̆ či ta sa hrơi tui anŭn arăng khŏm brơi. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi prăk ta anŭn, kah lĕ ta bơni kơ Ơi Adai, ta khŏm brơi. Ta pia kơ ta pô, kah lĕ ta pia kơ Ơi Adai. Tui anŭn. Yua tui anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta, kâo kiăng ƀing ta, lĕ ngă khŏm ƀu hơdră hơdră. Ta ngă kiăng kơ anŭn ta kiăng. Samơ̆ tơlơi anai ta gŏp anai lĕ ta hiam mă, kâo bơni. Anŭn tơlơi ta gŏp anai. Yua kơ Ơi Adai mơ̆n ñu pŏk kơ jơlan brơi ta gŏp anai. Mơ̆ng hlâo dih arăng ƀu ngă, mơ̆ng hlâo dih ƀu hmâo, ih lăng tal jum tal lĕ arăng ngă. Hlâo. Dua klâo tal lĕ, lĕ pô anŭn ƀâo hĭ, dŏ ai ñu. Tal ƀing mah ñu, dŏ ngă, ƀing ngă mah anŭn dih. Ngă ai ñu, kơ puă ƀing ñu, ƀơ̆ng hĭ prăk, dŏ ai ñu. Lĕ anŭn ƀing mah sưng pơ dih dŏ kơ puă ñu, kơ kiăng ñu ta kơ prăk anŭn, dŏ ai ñu. Ih lăng, jum anŭn. Tơm ƀing anŭn kah lĕ kâo dưi yơh ƀĕ soh, kâo yơh ƀĕ ƀing ñu, ƀing ñu dŏ soh. Tui anŭn, anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing ta, ta ngă bruă anai kơ ngă tơngia, ta ngă klă. Ta anăm brơi, ta brơi ñu hil, ta brơi, ta brơi ñu khăp kơ ta, ta brơi ñu kiăng kơ ta. Tui anŭn, tơbiă mơ̆ng ta khăp kơ ană plơi, ană plơi ñu khăp kơ ta. Tơdah ta ƀu khăp kơ ană plơi, ană plơi ñu ƀu khăp kơ ta. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing ta, kâo čih kơ. Mơ̆ng anŭn, bơni ih lu mă, mơ̆ng ih hmâo dah bruă wai, ñu lŏm yua tơ ƀuôn sang ta, mơ̆ng anai. Anŭn mơ̆ng anai hlâo tơ̆ng tơ̆ng dah riă dơ̆ng, kâo mĭn tơma sai, ruă ruai đĭ ƀing tơm brô, ƀing gum gôp. Ta dua tlâo blan hơwăt, ta dua blan hơwăt, hmâo djru dơ̆ng anăn ƀing bơmi đĭ. Lĕ ta kiăng ta pơtlon dơ̆ng, pô giám sát ñu lĕ, pô či kiăm. Črê ta lĕ Yuan yua giám sát ñu lĕ, pô mĭn, ruă ruai anŭn kah. Kah đĭ pih dơ̆ng, kơ păk lĕ anŭn, jĭt, bơni đĭ, kơ tơ̆ng. Kâo bơni đĭ, bơni kơ ƀing ta. Yuan đơi, wa, ƀing anai. Ta hmâo tơlơi ta lu, ta ƀu thâo lu, lăng kơ ôh, hơget bruă kiăng kơ jing. Yua anŭn yơh, jing anai anai, kiăng ră thâo kơ abih bang ƀing Yuan đơi lĕ, kiăng tơlơi ta nao kơ hơdră kơ ƀu, kiăng ta nao kơ kơñiao, kơ tơlơi pơkăp, kơ tơlơi pơngăt. Anai kiăng ră pơthâo kơ abih bang ƀing mơnuih mă bruă lăm pôl anai lĕ jing 11 čô. Laih anŭn ƀing mă dŏ pơ Mi lĕ, djru hrŏm mă bruă, djru hrŏm truh hrŏm, hmâo pran jua kơ ñu lĕ, ñu hmâo 14 čô. Laih anŭn lĕ, ƀăng prăk pih mơ̆ng blan 4 dih truh ră anai. Ăt hmâo ayŏng adơi, ăt djru mơ̆ng rĭm. Sa prăk mơ̆n anai, ƀu djơ̆ prăk mơ̆ng čar Mi, prăk mơ̆ng čar Kata ôh, ñu kiăng lĕ thâo lĕ ñu jao ta. Prăk anai jing prăk ta pô đôč. Pơdơ̆ng djru anai lĕ tơdŏ ta, ñu kiăng lĕ thâo anŭn. Yua anŭn yơh jing tui tơlơi mơ̆ng čah, mơ̆ng kŏ. Lĕ jing ka ƀu thâo tên ôh. Pơanăp anai điều chỉnh lĕ, Yuan lĕ. Yua kơ anai jing tui mơ̆ điều chỉnh lĕ, anai jing prăk mơ̆ng tơlơi djru ñŏm tơm ruă, mơnuih đih bui. Kiăng ră thâo. Ƀăng tơpul lĕ jing 1000. Anŭn lĕ, anăn jing anŭn lĕ. Laih mơnuih ƀu mơ̆ng tơpul ôh, jing ñu 500. Ră thâo kơ abih bang čar ta thâo. Laih dơ̆ng ƀing tui ñu ñŏm tơm bruă. Wơ̆t abih bang ta lĕ mơ̆ng yơh anai ta lĕ ta mŭt sa pran sa jua mơ̆ng tơlơi ƀing gŏp. Jing hiam mă yơh. Yua ră anai ta jing yơh anai lĕ, jing kơ mơnuih, jing mă juăn ƀơdah laih lĕ. Ta ră anai kiăng klâo kơ pă kơ mơnuih tĕ. Mơ̆ng ta kơƀah mơ̆n, mơ̆ng ta kiăng lĕ, kiăng abih bang ta ră ruai lăm lu kơ tơm. Yua anŭn yơh jing tơlơi tơm bruă, jing tui tơlơi Ƀing ta jing lĕ kiăng prăk kăk ƀing ta. Tài chính ñu lĕ kiăng ñu khŏm biă mơ̆ng tơlơi. Ñu tương lai pơnăp tih. Yua anŭn jing ñu jing tơm bruă lĕ. Jing ta nao jing 500. Mơ̆ng tơlơi. Rơbat ñu tơm čuă ñu tơm bruă. Ră anai lĕ kông tơm mơnuih tơm bruă mă mơ̆ng blan 7. Jing truh kơ blan 8 anai. Jing rơma thuet ñu tah lĕ lĕ. Hlâo anŭn 18 čô. Tŏ lĕ dơ̆ng 10 čô anŭn lĕ. Yơh. Hlâo 14. 14. Yơh, tơdah dơ̆ng 10 čô. 10 čô. Jing 24 čô. 24 čô. Anŭn brơi ta hơ̆. Jing prăk anŭn 24 čô. Jing ta mĭn anŭn prăk anŭn ƀu dŏ hrŏm pơ anai ôh. Prăk jing ñu djru abih kơ ƀing ayŏng adơi. Brơi tơm bruă. Anŭn lĕ kiăng brơi kơ abih bang ta thâo đa yua mơ̆ng hlâo anai tơlơi plot anai arăng ƀu pơdah ôh kơ bruă anai. Prăk pă ñu nao, prăk pă ñu dŏ. Anŭn brơi kơ abih bang djơ̆ mă tôm ƀing tơlơi ƀing gŏp. Hrŏm bĭt prăk lĕ kiăng djru bĭt yơh. Anŭn lĕ ta djru, mơ̆ng tơlơi bruă anai prăk hiư̆m pă ta djru gah. Prăk anai lĕ ta djru kơ ƀing mơnuih, tơpul anai lĕ, jing mơi ră anai lĕ djru brơi bruă kơ ƀing ta anai kơ sa čô. Mơnuih čuă tơm bruă lĕ jing mă thuet, mă khôi anai. Yua yơh, pơkŏ ta lĕ jing mă tơpul anai yơh, lĕ tơm djru mơ̆ng bruă čuă mơ̆ng bĭt. Yua anŭn kiăng ră kơ thâo kơ abih bang djơ̆ mă kơ yang abih bang. Ƀing pô lĕ lĕ čuh prăk hrŏm bĭt. Kiăng hmư̆ yơh. Lĕ anŭn kiăng ta thâo prăk hiư̆m pă ñu nao, prăk hiư̆m pă ñu dŏ, prăk hiư̆m pă. Yua anŭn ră anai lĕ jing mă mơ̆ng blan 7, blan 8, tơ 8 anai lĕ. Jing ñu hmâo 24 čô kơ ñu lĕ. Dua, jing prăk anŭn jing ñu yơh hăn, ñu ƀu hmâo anŭn, yơh hăn dah, hmâo yơh hăn, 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 hăn. Yua anŭn kiăng ta thâo kơ abih bang. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul ƀing ta, tơlơi gum gŏp anai, ƀu djơ̆ ta in kơ mơ̆ng Mi, ƀôdah in mơ̆ng prăk, pă. In ta pô đôč, ƀôdah dih anai, ră thâo ta. Laih ƀu djơ̆ ôh, lĕ mă jĭt, pô mă bruă ƀing ta djơ̆ ôh, ñu ăt djru hrŏm ta mơ̆n. Phŭn jak ta pô đôč, mă bruă. Ƀu djơ̆ ta lĕ pô anai ƀu djơ̆ dŏ Mi ôh. Anŭn kiăng lĕ thâo ih mơ̆ng ta. Lĕ gum gŏp ta lĕ jing ta pô đôč. Lĕ djru djru hlăk anai dih. Anŭn kiăng ră thâo abih bang ta. Hiư̆m pă, mơ̆ng anai tơ, mơ̆ng tơlơi hrơi, wa ơi Lư, laih anŭn mă Mĭt, laih anŭn mă Thuet, ñu ră glai, ƀing ta, thâo rai hrŏm bĭt ƀơi anai, hiư̆m pă ta rai ý kiến ƀing ta. Mơ̆ng ƀơi anai, anai Thơ̆n anai, Yă anai, Yă Yon anai, laih anŭn mă Khôi anai, ƀôdah mă Sơmba anai, mă Pran anai, ƀôdah mă Mhan. Tơlơi ý kiến, tui hăng tơlơi mơi pơdah đĭ, hiư̆m pă. Tui mơi kiăng thâo mơ̆n, mơ̆ng tơlơi ý kiến anŭn. Laih mơi điều chỉnh lĕ hă, ƀôdah hiư̆m pă. Mơi kiăng hmư̆ mơ̆ng ƀing tơlơi gum gŏp ƀing ta anai. Anŭn kâo, ñu rai kiăng, brơi ƀing ta tơlơi kiăng ý kiến. Kâo thâo kâo, kâo tha biă. Ñu.